سلام الله يا سقيا الفؤاد، ويا خير الرواء لقلب صاد. تعاظمت المشاعر في حتى مزجت دموع عيني مع مدادي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан 15-гӀа урок я вай. Тахан вай ишка правило الإظهار. Е الإظهار яхар кхоалагӀа правило я ер, нуни танвина юкъе йола правило. Хьалхара правило яр идгӀам яхар. Цига чу нун сакинаи танвинаи тӀехьа ялх алап дар вай. Я, ра, мим, лам, вав, нун. ТӀехьа йола правило яр الإقلاب, превращение, хувцар. Цига чу ба яха алап дар тӀехьа доагӀаш хиннар. КхоалагӀа дар الإظهار, выявление. Укхаза ялх алап да. Хьамза, хьа, Ӏайн, хьа, гӀайн, хо. Укх ялх алапах моллагӀа дола цхьа алап цу нун сакинаи танвинаи тӀехьа доагӀаш хилча, из нун сакина, танвина ший долча тайпара деш вай, без изменения, то есть ясно, без назализации. Масала, вай хьалха правилагахьа нун юкъе дуташ, тӀехьа дола алап хьалоацаш моттиг хулар вай. Кхы правилагахьа ба доагӀача хана нун мим хувцаш хулар вай. Укхаза цхьа хӀама де деза, е хувца деза, е удлинять де деза, е пропускать де деза. Ший долча тайпара деш вай. Масала, من أهلي. من أهلي. То есть мин удлинять де деза, пропускать де деза, ший долча тайпара. من أهلي. ТӀаккха шоллагӀа дар. أنعمت، أنعمت عليهم. أنعمت. Потом من خفت، من آمن. Цхьаккха ший долча тайпара деш вай из. Масала, танвин долча عليما حكيما. Укхаза حكيما аьнна оал остановка еш хилча, из алиф доагӀаш хилча. عليما حكيما. يومئذ خاشعة. كفوا أحد. То есть это произносится ясно, без назализации. Цхьаккха назализаци хӀама йоацаш. То ялх алап да уж. Хьамза, хьа, Ӏайн, хьа, гӀайн, хо. Ара гортанные буквы аьнна, къамарга чу да деррига алапаш. Хьамза, хьа, кӀалхара къамарга чу да, нижняя часть горла. Ӏайн, хьа яхар юкъера къамарга чу да, средняя часть горла. ГӀайн, хо, лакхера моттиг я, верхняя часть горла. Да, гортанные букваш оал. حروف الحلق. Хьамза, хьа, Ӏайн, хьа, гӀайн, хо. Укх алапах моллагӀа цхьа алап доагӀаш хилча, нуни танвини ясно деш вай ший долча тайпара. Цудухьа аьннад цунах выявление. Буква выявлять ду вай ший долча тайпара. ТӀаккха аяташ пример жоагӀа вай. تصلى نارا حامية. Танвин доагӀа, цу тӀехьа хьа доагӀа. Хьа укх юкъера дар. Цудухьа ший долча тайпара дешар вай. نارا حامية. Потом следующий аят. تسقى من عين آنية. من аьнна ший долча тайпара дешар вай, хӀана аьлча Ӏайн доагӀа ма дар. عين яхача танвина ший долча тайпара дешар вай, тӀехьа хьамза доагӀа ма дар. آنية. تسقى من عين آنية. Ер кхоалагӀа правило яр вай, цу нун сакинаи танвинаи. Цхьаькха цхьа правило йисай вай. Укхунца цхьа хоттаденна. Укхаза 15-гӀа урок чакхъяьлар вай. АллахӀа аьттув боаккхалба. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.